Ninda rilai phile, o bai Patal Kanya thiro. Pradyot Kishore, Pradyot Kishore si ninda rilai sio, Pradyot si hinlai liya bubagrano. Maharaj to hiya ni hiya. Nukha bole kwbangma bubagrano sengjaknai rok. Tabo nukha na chini MDC Sodagar Koloi. Ta thangwi tamo wngkha, bubagrano je hamya hinai rok joto thapla sok. Tak bai Patal Kanya tamo wngkha sa kwmai thangkha. Kwmai ma thangkha. Reboti Mohan Tripura, parliament ni si MP. Tamo khe boro thangkha, master chakri tei se hai ri phikha kuluksa. Tamo khe master chakri thangbai su. Kwrwi kha, kono lama kwrwi kha. Rajniti o borokni party o jaga maliya. Sodagar ma kwmanai, kwmai thangkha bobo. Chini Podoluchon Tripura, kwmai thangkha ex MDC wngkha, tabuk khe biyang biyang thangbai bwle, o gari kormo kormo khe tini risam kwkhwrang kwkhwrang khe thangnai thang tongkho. A alisa khe thangwi Delhi sakhe manai de ba? A alisa khe thangwi Agartala andolon khaikhe manai de ba? Khai montri, chini speaker Yongram Podoti rok hai, phusi phailang maliya. A montri kaisa hamjakma bagwi chwng bai phailang maliya. Chwng thikha, nukha CPM rok no kisa kisa. Jero nukha, chini o Sodagar, chini kwcham MDC no thang nuk tekha loka loka. Thang kisa kisa visit khai phai kha. Hajak no kisa chalaima hai lai thangkha. Buma buphani uporo chai tongphuru belai khe aram. Jokhon nijeni nukhung, poribar khao kaijak kha, poribar jokhon alada wng thangkha, aphuru khe nijeni nukhungno chaloknani kande rwbai, kande hwligo. Bahai khe ani bwsani chahidano puron khainai, ani bihikni chahidano puron khainai, bui hai ani nokno bahai khe sajoknai, ani nokni rondokni mairungno ang bahai khe supungnai. Abo ekta chinta phaio. Chwngno tini borom gwnang thwi thangjak, thwi thangbaikha Nogendra Jamatia, chini sir, Drau Kumar Reang, Shyamacharan Tripura, Roti Mohan Jamatia sir song hai kwbangma leader tongo chini Pabitra Bhakti Jamatia madam, Pabitra Rani. Borok kolom twi sokormani bagwi borok police case hoite suru khai phaiwi jail o chopjagwi jebabe police rok bai age bujak tojak khaijakmani bisingtwi kwbangma chini dophani borok rok langma bo ari baikha. O ADC no nana bagwi ba Sixth Schedule nanani bagwi. O Sixth Schedule manani prai 17 bochor nangkha, 17 bochor. Chwng tabuk Greater Tipraland salaimani bwswk kho 6 bochor bai 6 bochor. Aswk bai se chwng leyai tongkha. Mwde mano, mwde maliya. Dorjo kwmai tongbai kha chwng. A Tiprasa Accord manani bagwi chini dorjo kwmai se tongkha. Wak masa na phaide, nini account ride, 2000 swk rang dai rinai, bura bata rwi rinai, hinkhe joto se paijak thangbai put, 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 put. A jora gole, chini jara TTAADC tubui phainai rok, kuno masaya. Tabukni hai wak masa maya, tok masa maya. A jora go borok meeting misil ni bagwi gari gura maya, a jora gari kwrwi yakung lam. Meeting phainani khe mobile phone mani hello, WhatsApp group o rini khe no khobor si man thangnai jotono proof sa. A jora go andolon khainani bwswk kosto. Chwng ma tabok onek si aram. Tabok chwng andolon khaigwi je manthai borok ri kwlangmani, je supungjak ya tongmani no supungnani hinkhe chini andolon besi kosto ya. Tabok teibo chwngno phan ri tongbaikha chini bubagra, hani bubagra rang puisa bai chwngno phan ri tongo, kokthai bai phan ri tongo. Bubagra hwnkhe no sara Bharat ni borok no tabok siniya kwrwi, bubagra no joto no kirijago. Tamo manya tong? Bubagra kokni obab kwrwi, giyanni obab kwrwi, kokthaini obab kwrwi. Bharatni Prime Minister hai, chini Home Minister hai Amit Shah, borok bai kok sanani boni kuno thotho mothok ya bo. Kuno thotho mothok ya. Phiya ba chini oro jaga Tipraland, Tipraland sanai rok thangnai o Delhi go kok kaham khe Hindi bai charwi sai maya, Ingreji bai thotho motho kok kaham khe sai maya, bujogwi maya borok. Thanglai o phailai o, thanglai o phailai o. Tini bo nuk blem twi botok botok khai, risam kwkhrang kwkhrang khlai, tak si Tipraland sanai na phu. Thanglai ma nuk kha botok botok, nira nuk bai kha, nuk bai kha na? Ha? O borok kisa khe thanglai, kisa khe manai hai de. Bubagra bo sai tongnai chwng bai phai de. Thansa khe rwno khlainai. Bagna lainai joto je manthai rok Tiprasani joto manthai sokthai chwng baksa no bagna lainai. Chini tak tamo nang? Chwngno Sixth Schedule hi roi rwkha, phiya ba chini land rights kwrwi. Sixth Schedule hi roi rwkha, chini thani kuno economic power kwrwi. Kuno chini prosasonik power kwrwi, administrative power chini thani kuno kwrwi. Thikno chwng mankha, chwng borok rio chini thwi thangjanai chini Nogendra Jamatia hini, Drao Kumar Reang sir tirokno hini, chwng borokno salute khaio, respect khaio. Aswk jorale chwngno ADC amchai hinwi kundili rwi kwlang thangma bagwi borok chwng hambai maya pharo. Phiya ba borok je tangmaya tongmani, tanglang maliya borok bo. Thwngjago borok bo, jelo chojago, andolon khaio jelo chojago. A sigra rok bai yojak bai bo phikung rogo kwbangma kahini chwng khwnagwi phaio. A jorao thana rogo chini police officer bo kwrwi. Chini borok apra SDPO pho, SP to kwrwi ni kwrwi, SDPO bo chehara nukya kho, OC porjonto thana o kwrwi kho. Je khaitwi chwng khaijago a jorago. Hai kaham kaham borokno ba sal kwthang kwthang rom twlangwi soi rigira kha. Thwngjak kha belai chwng ba. Tabukle chini Ompi ni SDPO komse kom chini borok. At least bole tai sanai legal babe samung tangnai, aini babe samung tangnai kha khaio. A jorago chini borok kwrwini bagwi chwng beaini babe haino section khiklaigwi, dara khiklaigwi, hai 360 de rikha, 370 de rikha, haini swpragwi pas soita dara khiklaigwi jelo chok tok. Jelo tongwi tongjago haino dal bwtwi charijagwi. Bujago tongjago kwbangma. Oro jaga bo ADC manani bagwi andolon khainai, oro bo kwbangma tongnai. Borokni keo na keo bupha pha tongnai, busu phano tongnai. O jaga tini sokphainai rokni bisingo tongo. Tini borok tang kwlangmani bara, tang baiya bara tongmano swpwngnani bagwi chwng tabuk thansa khe agoglai tongo. Haini bagwi bubagra chaitok tongo, land rights marinai. Land rights riya khe chwng alliance riya hini bubagra sorasori saklai rikha. Taklai te koyek din si te sapta kaisa hwnkhe no VC election ni announce wng sinai kha. VC election ni announce wng sinai kha. Joto draft draft joto ready hai si. Announce khainani sudu baki. Announce khainani sudu baki tong tongo. Nero joto ready wngdi. A VC, o VC, tabuk chwng member chonglainai, chairman chonglainai, chwng sudu matro chairman beton chani bagwi chwng chongya. Member rokno sudu matro panchayat ni rangno twi development khaini bagwi simi chwng chongya. Chwng VC election o 587 o jodi chwng 500 ni upor naima kham khai, sai mansinai bwi, Maharaja Pradyut Kishore Manikya Debbarmani phan tongmano, borok rok bini uklogo no tongo, bini demand no chwng rinani bad tongnai, bwi bad tongnai chwng ya, o bwi. Kubun party ni borok rok swngo, oro chini leader rok no bo swngjak bai na masa musu, bwskango ba hai dailai si batailai sinai hinble, kirijakmani borok, soi soi kirijago, karon ADC election o chwng 28 ta o chwng 24 ta nai phunukha. Chini thansa ni power, thansa ni phan chwng phunugwi roi rokha. Thangnai ADC election o 28 ta o 24 ta. Thoksa kirijak kha bwle, Rajya Sarkar kirijak kha thoksa. Hwnkhe hai ni hai, sai mankha ADC amchai mane chwng abo bubagrani dol rok. ADC amchai mane bubagrani dol rok. Hwnkhe tabuk VC election phai tongkha ba, a panchayat o member bachalaini hwnkhe ba swngsa swngsa, sir chwng ba batailainai, baksa se batailainai hinble, walai suklai kwrwi khe thansa batailaimani hamta kha nasa nasa ano. Chini leader rok kha nasa nasa kha nai tongbai borok tabuk. Abo election no kiri bwle borok bo. Age khaimani tong bwle. Ha? Chini anchalik party khainani ano bu age bumani tong bwle. Tongmani tong bwle. Tabuk khe kirijak kha. Ani party hai buya buino hai tokya. Chwng hamjakmani bisingtwi se borokno thansani manigo twi phainai. Bubagra chwngno abono phwrwngo. Hai phano borok buma gwnang ba, buino tokma gwnang ba CPM amolo kirijago tabuk. Age amolo, CPM amolo, Congress amolo, nini chini swkang, chini party ni swkang jokhon chini sai swkang party sorkar phainai rok buino bumani tokmani gwnangni bagwi tabuk khe chwngno Maharaj ni party ni borok rokno kirijago. Kirijakmani phole tamo wngkha? Kwthar laiwi simi laisini hwnle na khobor kha kaham wnglai thero. Ang sakha, ehe, Wngwi maya abo. Chini accord riya hwnkhe, chini hani odhikar roya hwnkhe, chwngno political power riya hwnkhe, chwng thansa khe lorai khaiya. Sa bwle chwngno bubagra sai khwnari o dino meeting o montri ma thamri tei sinai pho. Boni pore BAC chairman 14 jona rite sinai pho. Tei kaisa 1500 koti ni rokno rang ri sinai soi sidi VC election o thansa khe lorai khailai sinai hinwi Maharaja no borok kha. Na bwle Delhi go. Hingkhe bubagra sakha, a montri ba bosor kaisa kheno kwmai thangnai. A BAC chairman bo nukha bwle kwbangma chini Tiprasano manmani, tamo mankha, Tiprasano mwthang manai de montri man bai mwthangwi maya. A 1500 koti ekbar rikhe paikha tei manya. Haini bagwi tamo na jug jug chini o TTAADC o tongnai chini borok rok thangwi thangnai jat lama ekmatro land rights, political rights, direct funding Delhi ni hoite direct rang ma rohornai. Thaise to chini honorable MDC sakha bwle. Chini Delhi ni rang phaimani Tribal Welfare Department twi chini da Bikash ni twi se phai khe ba. ADC ni baba ba ang si, ang roya khe borok mai rang manya, ang mairung riya khe borok ma chaya hinwi torjagwi tong tong bwle. Sara chini speaker kwcham aphro speaker tabok chini borok gwnang Rampodo Jamatia tongphro minister tongphro bo ADC ni baba sabo ang sri khok sukha. Haini bagwi chini demand tamo Tiprasa Accord ni demand hwnkhe direct Delhi ni rang ADC go phainai jat. O gurigwi Rajya Sarkar twi khe guri phaina jat ya. Tabok khe nirokno 800 koti ronai, o kisisa 800 koti porjonto se pura rohoya. Tei 100-150 koti narwgwi rio, tak phano ma phai tongo chwng. 155 koti moto tak phano chwngno riya khoboro. Amo twi khe narwk narwk thwngo chwngno. Haini bagwi bubagra naio Tiprasa Accord. A Tiprasa Accord tamo tong? Hani odhikar, land rights. O Seswani kamini borok rok jaga tong, jaga tong hinwi thwilai tonglaio. A jaga o tak phano kagoj kwrwi. Naini khe tamo khas dokhol. A khas le sabo nopang sai de ma. Oro kagoj o check khai di, phuru tosil o thang check khai di, SDM o thangwi phano. Tripura sorkar swijak tongnai. O hani nokphang kha Tripura sorkar khusi. Haini bagwi chwng bumung karwi nai manai jat, chwngno hani odhikar di hinwi bubagra chwngwi kok. Land rights mankha khe chwng bumung karwi mannai. Tabok rom di nini nok thai, nini jaga thai, Paskani tongo, ang udahoron rikha, Paskani tongo. Bumung kwrwi Paskani. Thangle, SDM o thangle bumung karwi rijaknai de, 3 ghonta bar riya, 3 ghonta bar riya. Abo sabo rinai, Sixth Schedule ma phano, ADC amchaini ha phano, ADC rinani odhikar kwrwi. Ar revenue department song, borni yaphasi khomota. ADC ni sudu matro concurrence lang thangnai bo. ADC ni allotment committee song approve khai rwi rwna aswkno. Boni pore borok rinai de riya de sai mani ya. A DM bai kok salaimani ain si khai kwlakjak Tripura Land Revenue and Land Reforms Act. O jaga swrai swrai se swijak. Mane, nwng jesa mani nini 10 kani pa tong de, nono 3 ghonta ba riyo. Yang jaga 1 inchi wnglaima bai se tabuk phano tanlai thwilai tong bwle jaga seklaimani. Yang khe soi soi khe jaga nini kagoj kwrwi kho. Hingkhe ba bui je kono somoi se nama bwle na? Ha? Haini bagwi land rights nango. Haini bagwi tini Maharaja andolon khaio. Haini bagwi Maharaja thuya chaya, hamya chaya, sakno hamya naijakna porjonto boni jora kwrwi, kaijakna porjonto jora kwrwi kha bini. 50 bosor katwi tongkha. Raja bwle, rang puisa obab kwrwi, America pha jaga pai tongmano, Dubai ni 100 bwswk tala o phano boba tongma bwle paiwi. Sok santi khe bwrwi naithok naithokno kaijagwi boba, bwrwi naithokno kaijagwi tong tongma bwle na? Tini porjonto bo chini bagwi kaijakya. Karon bo sao Tiprasa rokno kuch na kuch dene ke baad hi main shadi karunga hi bo samani kok tongo. Kuch na kuch bo chwngno roi kwlangmani poroi si bo kaijak sinai sao, hai kaijakya phung khe ba. Chwng bo manliya khe bo kaijakya thang sinai ta, wana bwle bini bongso bo nang bwle na? Bubagrani bongso kwmai thang khe ba chini sinimung kwmai thang sinai. Tongnai rok, kami tongnai rok, borok to soi soi bubagrano hamjaknai rok. Chwng sai mano, bubagra jokhon bokrita ribo, bubagra jokhon bubagrano bwskango nugo, ba bura biri chwng mokol mwktwi phaio. Mokol mwktwi phaimani ortho tamo? borok soi soi bubagrano hamjago. Borok tok bo hamjakya, wak masani bagwi borok paijakya, kisa misa sujug subidani bagwi borok paijakya hinwi bura biri chwng tongnai rok, para tongnai chini voter tongnai rok, borok proman mano. Jara tini tongnai rok yang chini neta rokni sai norok, norok teibo bubagrano hamjago. Norok teibo bubagrano hamjago norok. Norok bubagrano hamjagwi loge ri tongo. Norokni loge, norokni phan chini loge nangnai. A rwchapnai chini bukhukjwk Sorgosri rwchap. Ang gan khna phoro saknima kama hai phaio. O ganni kokthairok, surrok, jebaibo swnamjak, ganni bisingtwi borok chwngno thansa khaikha. O tamo se kamo raja kakha kamigo thansani boya sipsai phaikha hinmani a kokthai, a rwchapmungni sur bai a chini ADC election jorago jebabe hao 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 borok phaikha. A gan khnama bai se bwkha darok bailiya. Aswk khe emotion wngkha, aswk khe hamjakha bubagrano. Kokthai bai borok chwngno chubai tongo. Rwchapmani bisingtwi chini artist rok. Borok chini bagwi dophani bagwi samung taya ta hindi. Jara artist dophani bagwi rwchapnai rok, borokno chwng salute khaio. Rwchapmani bisingtwi borok chwngno sonman ri tongo. Bubagrano support khai tongo. Chini borom gwnang chini da kotor Nondi Gopal Jamatia. Bini gan khna phuru bo haini hai bukhumu bachama hai phaio. Mokol mwktwi phaitwi phaitwi wng thango. Aswk khe gan bisingtwi borok chwngno thansa khaio. Chini bwkhao kwbwi tubuo. Bubagrani proti hamjakmani tobo. Dopha bai dophano hamjak rinani ganni bisingtwi chwngno phwrwngo takhurok bukhurok. Haini bagwi chwng jekunu program khaikhe chwng rwchapmung mwsanai dol chwng ma hao. Sudu matro tongthok laikha amo twi ya. Aswk bai chwng khusi ya kho. Chini manthai teibo tongkho, teibo baki tongkho. Chwng haini bagwi uklok hamya salaigwi, kebo bai kebono sejalaigwi abo thansa wngwi manya. Kaisa party o tongtwtwi khoroksa bai khoroksa sejalaigwi, hamya salaigwi, phuna hamya phu, phuna hamya phu, abo thansa wngwi manya. Thansa wngwi bwkhani bisingtwi, nini bwkhani bwkha bising bai hamjakna nangnai. Kwbwi kwbwi hamjak kha khe abo se thansa phainai. Bukhuk bai maigo bachagwi thansa chwng kha, chwng thansa wngwi maya bwtakrok bukhurok. Phiya ba bubagra phaimani yagulo ageni slai chwng thansa wngwi mankha. Teibo thansa wngnani jora, teibo thansa wngnani chwng chini takhuk bukhuk songno chwng ma ringnai kho. Biyang biyang thangbai bwle, o gari kormo kormo khe tini risap kwkhwrang kwkhwrang khe thangnai thang tongkho. A alisa khe thangwi Delhi sakhe manai de ba? A alisa khe thangwi Agartala andolon khaikhe manai de ba? Joto pal baksa phaisinai bubagra sao. A IPFT khainai bo phaidi sao. BJP chini Tiprasa tongnai no bo chwng bai phaisini bubagra bo kobong tong le. Tini chwng thansa khe tini mano chwng Greater Tipraland maya ya mano tini bo chwng. Phiya ba chini dabi kasai montri, chini speaker Yong Ram Podo dirok hai phusi phailang maliya. A montri kaisa hamjakma bagwi chwng bai phailang maliya. Chwng thik ase MLA wngkha, chini minister kisa wngkha, hai phano chwng Bidhan Sabha thangkha khe chwng sorkarni birudde chwng kok sao. Chini Tiprasa kebo romphrejak tongkha, butharjak tongkha khe chwng sao, chini odhikarni bai kok sao. Chwng lorai khaio hai se, buikhe bukhuk muthujak chup. Montri de ma kokno kirijakmani, MLA de ma kokno kirijakmani, onyo party ni borok rok sarak ya bwle. O camera bwskang phaigwi media bwskango phai porjonto borok sarak ya. Chwng khe sarago. O dino nukha na Suraj Debbarma, YTF ni president samani, omo nwphani jaga de, omo jotoni jaga se, kebo omo segwi maya. Chini Tiprasa o jaga, mui kwthwng phalnai rokno Agartala ni municipality corporation ni borok rok thangwi mui kwthwng hai tlang thangbai mani ulta pulta khai. Ang nije bo thangkha, visit khaikha. Chini twi doroni kwbangma kwthwng phalnai tongo. Sabo bachai ya phoro, bubagrani sengkrak simi se bachaio. Jero thangnai kha, nukha CPM rokno kisa kisa. Jero nukha, chini o Sodagar, chini kwcham MDC no thang nukhe kha loka loka. Thang kisa kisa visit khai phai kha. Bubagra, tei chini TTAADC sorkar, a dino jara nokhugo nosto, jara mui kwthwng nosto khaijaknai rokno, bubagra thangwi yak bai, bini yaphani 10,000, 10,000 yaphai kabo kha. Tak porjonto rajyo sorkar to 1 taka phano riya kho. Bubagra saka, rajyo sorkar nok tang riya khe ani khomota bai, ani rang bai ang nok tang rinai hinwi bubagra o dino gosai phai phai. Gosai sai phai bubagra. Nijeni pocket ni business ni rang bai, nije income khamani rang no se bo khoros khaio. Hwnkhe nwng khe sorkar o rang kwbang brum brum tongo, kaisa Tiprasa no nok tang khe tamo wngba, mui kwthwng phaljaknai dui tala swk khe manya. Protek bosoro 2000 borok license rio Agartala Municipality Corporation song. 2000 ni thwngwi ang taklai swk naimani chini kongtai borok 50 jon aswk ma 50 jon. 31% reservation o thang kha hwnkhe ba ma thai ta chwng 600 jona ma thai, bo si 50 jon si ta. Hwnkhe o dugan khainai rok swk naimani baksa busu 8 bosor, baksa busu 6 bosor, baksa busu 5 bosor license ni bagwi dorkhasto joma rijak. 8 bosor jano maya, 7 bosor wngwi maya, 6 bosor bo tongo maya, 3 bosor wngwi maya, license rijak ya. Hingkhe ba license kwrwi o Agartala ni o municipality area bo tamoni bagwi bebsa khai romwi tlang thangsa sinina bwle, mui kwthwng tlang thangsa sinina bwle. Chwng nugo hai phano Agartala Bottola rogo lama kwbwlwng kwbwlwng khe ri phalma rok nugo chwng. Borok ki license de tong ba? Ha? Hai jaga dokhol khagwi PWD ni lama, lama sorkari lama go basa basagwi ri dugan. O swk jora ri dugan, kai bwskang swk jora ago phaigwi botok botok ri dugan ni mar nukbai bwle. O tini phainai se license mai tong bwle, chwng nugo. Oro tabok sakhe TTAADC area go twma chini borok, twma wanjwi. ADC area tongnai khe deprive. Borok khe Bangladesh ni okli phainai se Aadhaar card na sinai, bo se rickshaw chalok tong sinai, bo se auto chalok tong sinai, bo se license ma sinai. Bo se dogan bebsa khainai license ma saka phat phat phat. Chwng abo tere no sorkar nukya de, Bottola rogo lama se himwi maya lama botok botok kwplwng. Hingkhe Nondonogoro chini Tiprasa rok kisisa mui kwthwng phalwi si bwsano college o university rok porwi tongjamani. Bono si pura phaigwi swbai swbai dos dos khaigwi narkra dam kaham kaham rok hai se dalai si phu. Manwi kaham kaham khe dos dalai phu kuluk kuluk kuluk. Aswk se lubi gwja. Mala ma tlang khata. Phan paijago, bwkhang bai phan paijago chwng. Haini bagwi thansa wngbai sini hinwi bubagra kabui kabui sao. Tamo se Tiprasa rok se kha siya wngkha. Jole jago bubagra. Tamoni se thansa wngwi maya wngkha. Ang khe nirokni bagwi sak hamya porjonto chikitsa khaijak yagwi norokno thansa wngbai di chwrwi kok tongphai busi baiya. Ulta bubagra no se ninda rilai bwle o bai Patal Kanya tiro. Pradyut Kishore. Podo Kishore si ninda rilai sio Pradyut si hinlai liya bubagra no. Maharaj to hiya nwng hiya. Nukha bwle kwbangma bubagra no sijaknai rok. Tabo nukha na chini MDC Sodagar Koloi. Ta thangwi ta bukha bubagra no je hamya hinai rok joto thapla sao. Ta bai Patal Kanya ta bukha sa kwmai thangkha. Kwmai ma thangkha. Reboti Mohan Tripura, parliament ni si MP. Tabo khe boro thangkha, master chakri tei se hai ripikha kuluksa. Tabo khe master chakri thangbai su. Kwrwi kha, kono lama kwrwi kha. Rajniti ko borokni party o jaga maliya. Abo joto bubagra no borok sejamani bagwi abo Kaitor no Ishwar no obisap rigi borok ta thapla chari tongo hai sika borok borok. Sodagar ma kwmanai, kwmai thangkha bobo. Chini Podoluchon Tripura, kwmai thangkha ex MDC wngkha, tabuk khe Tipra Motha sarang yaphu, bubagra sarang yaphu hinwi bubagra no kaham sasai tongkha. Joto thapla sanai je bubagra bai, bubagra no hamya sanai, bubagra no sorojontro khaiwi je borok nosto khainai, bubagra ni bagwi je borok hakor khurnai, bono hakor kwlainai. Boni bo nijeni hakoro kwlaiwi thum dongso chanai. Haini bagwi bubagrani uporono chini paithakni asa. Bubagra kwrwi khe chwng kwbang kha. Bubagra kwrwi khe chini sinimung kwrwi kha. Tini o jaga ang hi nijeni kanmung chwi tongmani salsa kwmai thangnai. Kokborok salsa kwmai thangnai. Nini rignai kamani salsa kwmai thangnai. A rignai kamrok phwrwngnai rok chini Nogendra Jamatia tirok, Drau Kumar Reang tirok, jara TUJS khaini age andolon khaini borok rok, borokni chaitok bai chwng tini chini kamung rok bwswk jora tubui mankha. Abono chwng tabuk kholok tlangna nangnai, sara biswa dorbar tlangna nangnai. Kok sakhe kok pailaiya, totra sai tongphano se samang samang sagraliya, jero phano sai tongnaina, tago saliya se thangsi. Hingkhe haphano kok kolok saliya, ang haini bagwino ADC age manmani,